Yeah, okay. ambiri munabwera kuvatfusata Cliff, mwaona ma live akamangira ya ma live akamangira ineyo ndaonera ndiye mwandifusa kuti ndikulipo chani za kamangira lawyer. Akuluakulu ndifuna ndikuwuzeni ichi. Ena ndikudziwa kunena kuti zomwe akulankhula kamangira zikuanyasa, ndikumva nazo kuwawa chifukwa choti kamangira kuti mukamuonesese iyeyo wangoyima pa chilungamo chomwe iyeyo akuchitani kuti akuchiziwa, andisakuyang'ana kunena kuti uyu ndi wachipani chiti, uyu ndi wachipani chiti. Inu guys, ndiye pala anthu enanso amene amangotumikira zinthu zopusa chifukwa chokuti mwina mwache mu nkhani ya kamangira yomwe akufotokozera zinthu zija atchulamo bossman wawo fati ni ma bossman achinyamata mana moti ziyang'ana with sober mind zomwe zikulankhulidwazo, koma chongotchulapo bossman wawo amene amamutumikira olo asanaimvesese nkhaniyo kunena kuti kodi nkhaniyo is it true or no. Nthawi yomweyo amabwera makomenti kuyamba kutukwana, nthawi yomweyo nosopano kuyamba kusemphana naye kamangira zinthu zomwe akulankhula. No guys, ifeyo ngati achinyamata moyo uwa uyesi bwanawo sungatitengere patali, chifukwa uyesi bwana ukubwera chifukwa chani? Chifukwa cha ziphazi zopondereza zomwe zimapondereza, zomwe zimafuna kuti zonse zipite kwa ndani, kuti zipite kwawo. Anthu a corruption ngati amene wawa ndi amene akusocheresa chuma chachani kuti cha dziko lino. Ndiye chifukwa chona kuti bossman wako ali involved pa nkhani ngati zimenezozo, ndi umayamba kudana ndani kuti ndi kamangira. Umayamba kudana ndi kamangira, zomwe zili zinthu zosatani kuti zosachita bwino. Kamangira ineyo ndikugwirizana naye, andi china chilichonse chomwe akulankhula yeyo chayo andi ndichoona, ndi chomwe ndithu chimakhala chikuchitika chani kuti mdziko mwathu muno. Andi maiko anzathu akamasankha nduna zija zimakhalanso kuti zipite zikafufuzidwe bwinobwino, kuti kodi nduna zimene zasankhidwazi ndi zolongosoka, nanga mbiri zawo ndi zotani. Pomwe malawi kuno tikangoti nduna zasankhidwa kapena ndithu ena apasidwa chani kodi kama board chair, kapena ena ndithu akusankhidwa kani majaji ajeni amabwalo athu, timathamanga kufikira kuombera m'manja makomenti kuwafunira zinthu zabwino. Tafufuzani kodi munthu uyu ayinikani zinthu za mtundu wanji? Kodi nanga malo amene akunena akagwire ntchito akagwira moyenerera? Ndiye kamangira akulankhula mosayang'ana chipani. Mutha kuona kuti kamangira yemwe akupanga point ena anthu amene ali kuti kokoti ali ku MCP. Ndikukufotokozererani kamangira yemwe akupanganso apoint anthu ena amene ali kuyani kuti chipani cholamula pano pa ndikufotokozererani bwinobwino, kusata kuti munthu yotu iyeyo alibe mbali, koma akungoyang'ana chinthu chokhacho chomwe chili chotani kuti chili cholakwika. Ena tutena pano patekuwanawo kamangira amba kudana naye, ena pano patuna pano pa amba kutumidwa kuti azikayika makomenti otani kuti ofoyira omufuna kunani kuti ofuna kumugwesa mphwayi kamangira. Mwina so tumikira amene akuteku anthu amene akumatuma chinyamata amene ndikumene tapita muzikapanga chani kuti muzikampanga buli kamangira, muzikayika makomenti omutani kuti okumunyoza. Momwe ukhale pansi uziyambe kuziyang'anira unena kuti kodi ine kuti ndikhale munthu opemphesa mmene ndilimo, amene umangona kuti yesi bwana ndi chifukwa chani?
chifukwa chani cha anthu ngati amene wawo koma chifukwa akangokupasa kabando kokuna kuti asa wamona zomwe apanga kamangira ocha akuziwa kuti kamangira ocha akuputula mmemo wawo pamene amakhala akutulutsano ndrama ndikumapasa anyamata ma social media influencer kuyamba kuti azipanga bully inonso pano ndani kuti munthu amene akulankhula chilungamochi basi mayikamo mawena amene ozungulira mutu wotani moma kuti pamene akulankhula muja tibwereni pamodzi kuna kuti tingapange chani inu achinyamata mdziko munomo titha kusintha zinthu zina zake zomwe takhala tikuponderezedwa pa nthawi yayitali mdziko muno tilinako kuthekera achinyamata kubwera pamodzi tilinako kuthekera kuna kuti majaji amene achawo akupanga zigamulo zofoyira achawo ndikubwera pa mtunda ndikuthana nawo ndizotheka chifukwa ife ndi ainu achachani kuti adziko lino la Malawi tiyeni munthu akamalankhula tizitha kumumvesesa chinthu chomwe yakutani kuti akulankhula osanena kuti akangonena kuti basi wadana ndi certain party ina yake andi iweyo umapanga support imeneyo ndiyo kuti basi iweyo ukusiya uthenga wonse omwe munthu chakulankhula ndikungoyang'ana nati chifukwa chetu wanyoza chani kuti wanyoza chipani chomwe ineni malamulo sitingapite patali tikuyena ife achinyamata tidzuke tizitha kumvesa andi pamene akulankhula munthu uchayo nde ngati tilibe tinzeru tina timufunse kuti nawo pamene papa kuti zinthu izizi zibwerere mchimake kuti zinthu zisinthike corruption amene tithane naye anthu amajaji amene ali kubwalo kuchako tithane nawo tipange bwanji tingapange bwanji nati pasaso chani kuti nati pasaso njira lani nkubwera basi ungoona kuti basi ndikuyamba kupanga ano bully ifo yoti wadya kanthu kena kaje kapisi kanyama komwe iwe wangutani kuti wangoponyeredwa ukuyamba kupanga nako bully anthu ena amene afuna kutani kuti akuunikira dziko linolo pa chilungamo mmene zinthu zimatani kuti zimakhalira ine as a Cliff Chinyama ndikumamumvesera Kamangira andi ndikumakhalabe ndikuganiza kuti ndiye tingapange bwanji funso lomwe ndingathe kumufunsa Kamangira kuna kuti ngati ife Amalawi tingapange bwanji kuti tivuke mu ukapolo omwe tamangiridwa kuchokera mwina pa nthawi ya ulamuliro wa Bakili Mnuzi chifukwa one panangobwera chani kuti panangobwera democracy mutha kuona kuti ulamuliro wa democracy ndi wovuta munthu kuti alamulire mu term ya democracy zimakhala zinthu zovuta kwambiri andi democracy je inabweranso ndi zitopotopo zake zomwe zili zovuta de ife achinyamata tiyeni zabwino zomwe zili zomwe akulankhula Kamangira tizitenge iye uchayo ni munthu sangalankhule chinthu chabwino china chilichonse 100% koma pakulankhula kwache tikutha kutolamo mitu ina yake kunena kuti Katangale mdziko linolo alipo ndi okhazikika ndithu komanso Katangale mwayi ku mabwalo athu aja ndi okhazikika zinthu zomwe wina aliyense pano pakutani kuti akulira anabwera koyamba ankatiuza zakuti kuzakujudiciary komwe kuchi anthu zinathira kuti amene iwamba misala uzungulira mutu chachani mwa kuti teni timpange ndiyani kuti timpange support andi ndisoona zomwe akulankhula kunena kuti anthu a ndalama zawo zochuluka mwina sangampange support foti ndalama zawo zonso anazipeza munjira zilizo kuti njira imeneyo yakatangale moti amene ucha atha kukhala ndani wa anthu otani kuti wa anthu olemera amene fe timaona ngati anthu olemera ndi amene angathe kutipangira ziganizo andi kupanga ziganizo tisikulemera ndikaganizidwe ife kuti mindset yathu isinthe tiyambe nokumaganiza mokuya ngati ifeyo ma youth kuona kuti kodi ngati izizi zikuchitika ndi awa azisogoleriwa tingaphwese bwanji tingapange bwanji zimene zinthu zili ndi ife tsopano ngati achinyamata koma chifukwa chokuti timapembezera yani kuti timapembezera mafano tilibe chakudya cha patebulo chakudya chathu timafuna kuti atitume kuti tukwane munthu wina kena kuona atipase ndiye tolo munthu chati ntukwane ulasana lakwe olata lakwa koma ife chifukwa kuti alandira kena kake timafuna titani kuti tukwane ndithu guys tiyeni tisinthe kaganizidwe kathu timpange support andi tikapanga support tifunse kuti kodi izizi tingathane nazo bwanji ngati ifeyo mayuthi kuti dziko lathu lino litani kodi likhale la mtendere ziphuphu izizi tithane nazo mutha kuona lero tenge kuti kuli anthu akulimbana ndi chani kodi akulimbana akulira pena paliponse ungayende nkhani ya chani kodi ya misonkho
eh?